Okurugiirira aha mbaririra ya disiturikiti egi omu by'obwegyese, aba bakaheebwa obuhumbi bushatu n'obukaikuru rwenda okuruga omu gavumenti ngu zombekye eishomero rya Seed School omuri Kashagama kwonka abarikukurira eby'esente bakashashuraho kontrakita obukaikuru rukaaga nawe yaamirwa ensi ekireeteire ba kansara ekiniga n'okuremeraho ngu abikirikukwataho bagaruze esente ninga kontrakiti bagishazemu. Kandi twaza kuteera enduuru kurenga obumwe naitwe ebimwe nibibaasa kutwehindukana. Seed School ya Kashagama Madam Speaker nikiraingwa kitwire nohurira ahari kikumi hakozirwe obucweka 35. Kwiha yaatandika omurimo okuhitsya hati ahu ayemereire, ashashwirweho miriyoni 66, miriyoni 63, 946. Contractor bwava e Kampala tukola memorandum of understanding tusooke tubuuze omuntu alina contacts meka tulifalinge ku kino tuwandike ministry tubagamba omuntu bwati Mwamutwagana contracts nyingi yalema okukola omulimu mubudde. Omuntu gwemutuwadde alina contracts nyingi tusobola ayinza obutatukolera mubudde so that bwekyadamu okubeerawo the second time ffe tuba nga tulina difference ekibaddewo wano ate kireme kubeera nekyemamba nawa nawa. Okwetomboitera enshohoza egi kubaireho omu kishengye kya kanso ya disiturikiti egi Kandi aba nibagira ngu omurimo gwa Bwombeka gukaba guri ogw'okumara emyezi 18, kwonka hati nibareeba obwire nibuhwayo haza obwo eishomero rikibandama aha musingye n'aba Party n'aba Palm Contractors batakibiriho. Ekirikwenda kugamba, naanagira ngu Kao yaanahandiikira minisitule, Kao yaanahandiikira minisitule ateho rizolushoni ya kanso egi ku etashemereirwe n'omuntu owakwataine eishomero rya Kashagama ahu ashemereire kuba ari ebicweka nkaaga ahari igana ari ahari 36 so twantushaba tutakafeerwa sente ezi. Omugandi, Bakuru b'abasiraamu okuruga omuri disiturikiti ya Isingiro obwahati bari omuri Kampala ahu bari ahururu y'okurundaana sente na n'ebintu eby'okwombeka eirwariro rya Ruhimbo Muslim Hospital eririkubariirirwamu miriyoni runaana na n'okweyongyerayo bakatayaayiraho eishengyero naryo kubaasa kubakwatiraho. Aba baabuganaho na bamwe omu bany'eishengyero okuruga omuri Isingiro. Okurugiirira ahari District Kadhi wa Isingiro kandi oyebembeire abantu aba obwahati eirwariro ryabo rihikire rwagati kandi hati bariyo nibaronda sente ezirikurenga omuri miriyoni runaana kubabaasisa kwongyerayo omurimo ogu. Ahu turikugambira ba stakeholders abanyaisingiro abarikutuura Mbarara, abarikutuura Isingiro n'abarikutuura Kampala twahitsya ente 19. Ekitukuronda hati ni miriyoni runaana purasi kureebeka ngu nitubaasa kuhika at least okushakaara n'okukora nka pulasita. Baganda baffe aba omu Kristo, obusingye bwa Mukama bugume naimwe. Nasiima munonga kureeba ngu Honourable Clare Mugumya yabaasa kutuorganizingira ba member of parliament kugira ngu bamushagike nawe kandi niwe yaaba coordinatinga kugira ngu baije bakore ki batuhagire n'ekintu ky'amaani itwe nk'abakyara nitumusiima tutaine bugarukiro ahabw'enshonga yaakikora. Amakuru aga gashakwa Sunday William na Jimmy Muhumuza.